Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang untuk ibu-ibu dan pasien RS Mitra Bima. Nah, di sini saya akan menjelaskan terkait tentang cuci tangan dan etika batuk, yang mana dalam masa pandemi ini kedua hal ini adalah hal yang sangat penting dan harus diterapkan, mulai dibiasakan dalam kehidupan sehari-hari. Mengingat masa pandemi ini cara Jawa ini ku masa pagebluk ini kan dereng lantur nggih. Dados kedua hal ini, cuci tangan kalian etika batuk ini harus menjadi kebiasaan yang diterapkan setiap hari, tidak hanya di sini tapi di rumah, menjadi kebiasaan yang selalu dilakukan seperti itu. Jadi yang pertama yang akan saya peragakan adalah terkait etika batuk. Napa sih etika batuk? Etika batuk itu cara batuk sing benar. Jadi watuk nggak syukur watuk bene tidak menularkan sama keluarga ataupun tiang sekitar kita. Begitu, ya. Jadi etika batuk itu kalau di gambar sini ada 3. Oke, yang pertama lek boten damel masker. Tapi kan sakniki wajib nih, damel masker tentu ini wajib. Lek boten damel masker bisa kalian tutup. Jadi tisune nutupi semua hidung sama mulutnya. Atau ditutupi tisu, kemudian tisune dibuang datang tempat sampah. Niku lek damel tisu. Lek damel masker batuk saja kita biar nggak nular ke keluarganya. Ya. Yang ketiga, niku lek boten damel masker bisa pakai siku. Jadi watuke ya sikunya ditekuk, yang bagian dalam sini dibuat batuk. Kalau batuk langsung di tangan, nanti kumannya nempel tangan, jenengan salaman, kalian kumannya berpindah ke dia, begitu. Oke, jadi bisa pakai tisu, bisa pakai lengan baju, atau kita pakai masker. Jadi sangat disarankan bagi sing batuk pilek niku kedah gawe masker. Kemudian setelah batuk niki, maka kan kita nggak tahu tangan kita niki bersih nopo rusuh, masih loh kita niki loh bersih, tapi kita nggak tahu kuman-kuman sing nempel teng tangan niki wonten apa mboten. Nah, sangat dianjurkan sekarang bahwa kita harus menerapkan cuci tangan. Cuci tangan yang disarankan itu kan lek TV itu bilangnya cuci tangan 20 detik gitu. Nah, cuci tangan 20 detik itu sing pripun? Lah, cuci tangan sing wonten langkah-langkah. Jadi mulai sing pertama menggosok telapak. Kedua telapak tangan ngeten, sela-sela jari, kemudian ini dikaitkan seperti itu. Terus ibu jari, ujung jari begitu. Nah, di sini yang saya praktekkan adalah yang cuci tangan. Sampeyan lek mboten mriki kan lajeng niku selain ditembak, biasanya ditembak nih, diukur suhunya kan dikengken cuci tangan. Nah, cuci tangan sing benar niku pripun? Kula jambari nggih. Dihitung 4 sampai 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian ini punggungnya, jadi ini punggungnya 1, 2, 3, 4, 5. Kakinya 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian sela-sela jarinya 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian dikaitkan, oke. Kan? Nah, 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian jempol kanan kiri. Ya kan jempolnya tidak dari
tenang. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian ujung jarinya kanan kiri. Terus terserah muternya mau. Sudah. Ini kita semua mulai dari sini itu sudah bersih kalian cairan cuci tangan. Jadi putih saniki kan disarankan untuk cairan cuci tangan bisa sing gel maupun sing cair. Lek zaman tuh ya sami mawon. Langkahnya seperti itu.